Sa headlines kan mga barata, mag-live-in partner na taga-Tinambak Camarines Sur arestado sa anti-drug by bust operation sa Kamaligan Camarines Sur. 748,000 pesos na kantidad din shabu na recover. Barangay Council kang Barangay San Francisco Ciudad Cagnaga nagkondusir in drug testing sa saida mga personahe. Bicol Central Station nagaandam sa pagruso kan mga pasahero mapuruli pagkatapos kan undas. Mga paraoma sa Bicol, pinapaalerto kang Department of Agriculture sa epekto kang low pressure area. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Ang pagbaralikan kang mga mapuruli hali sa Metro Manila ngunya na undas, ang pinagaandam kan manahmiento kan Bicol Central Station. Syerto sa buot na maruso ang mga inis sa masunod na simana. Detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Pigaandaman na lagpas sa 10,000 na mga pasahero ang maruso sa Bicol Central Station pagabot kan Nobyembre 2 pagkatapos kanunda sa sigon sa security officer kan Bicol Central Station. Sigon kay Henry Bulocon kan terminal, posibleng mas kadakol subot ang magabot na pasahero nagikan sa Metro Manila ninhuliman sa haluag na restriction sa mga biyahe ng unyan. Ang pigi-expect na po na madakol ang influx ng passengers, mangyari po yan sa magpunto sa November 2 pataas na po yan. Pag November 1 po ka po, aram-taon po, kita gabos, yan po sa kanya-kanya na po mga mahal na buhay na paaram sa kinaban sa mga kampusan. Katabang man ang Police Station No. 5 Naga City Police Office sa pagmantener kan seguridad sa mismong terminal para sa mga pasahero nagikan sa Naga Asin Haliman sa Metro Manila ngunya na papaabuto na undas. Nakalatag na po ang preparasyon sa security matters regarding security matters dito sa Bicol Central Station and with the coordination siyempre sa Philippine National Police Station 5 sa panginginot at sa pamamayo ni Police Major Alex Sumayang. And then sa po sa membro po kang Public Safety Unit kang Bicol Central Station, preparado na po kita kang gigiribuhon asin sa pag-assiste kang mga pasahero, asin sa pag-alaw, especially po si Piga-Arlaw po ito po bagang mga illegal na mga caller na nagkukurang pasahero para sa saidang mga illegal na mga van o mga kolor na van. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, sa Banawaan Manin, Kamaligan, Camarines Sur, mabugtak ang PNP ning Police Assistant Desk para magtaonin tabang sa mga mapasiring sa Camposanto asin mamantiner ang pasi orden sa lugar. Susugman yan kay Police Major Loe Ordones, Chief of Police kan Kamaligan, Camarines Sur. Taon-taon naman dasubot nindang pinagigibo ang pag-deploy nin dagdag na personahe sa sulo nindang Camposanto. Kakagawa pa kami ng meeting sa LGU. Pero as usual, dati naman po yung ginigibutan na pagkaroon ng mga event. Nag-establish po kita dyan yung police assistance desk and may mga deployment kita dyan sa tuyang PNP personnel na police visibility, mobile patrolling. So, and nag-disseminate kita ng mga crime prevention tips lalo na pagkaroon ng undas. Sa iba pang mga bareta, mga harong na babayaanin haloy ngunya na simana hulikan pag-obserbar kang undas, higot na papabantayan sa Barangay Tanod kan Barangay San Francisco, Ciudad Cagnaga. Detalles sa report ni Melvin Machado. Kung ang ibang barangay sibot sa pagtaon ng seguridad sa mga nagdadalaw sa sementeryo ngunya na undas, si punong barangay Efren Pumuseno kan Barangay San Francisco, Ciudad Cagnaga. Mga harong kang sayang konstituente sa mahali pasiring sa mga Camposanto ang babantayan kontra sa mga parahabon. Urog ng ngunya na sunod-sunod ang pagkakawara kang metro ng tubig. Lalong-lalo na po ngunyan na nauso po ang pagharabunan kaning mga kontador kang nawasa. Yan po ang saro sa kasuguan ko sa sakong chip tanod at sa mga tanod na dublyon po ang effort na bantayan po partikular si mga kontador kan na nawasa tangon niyan kan tubig. Tayo po bagangon niyan ang pigay-iinita na maray na pagparahara bunon. Hirak ng Diyos, sige po sa sakong barangay, mamamambo kaming kaso na nagkaigwa ng sharing na problema. May pagrumduman si punong barangay ni Pumuseno sa mga residente mapasiring sa Camposanto sa masunod na mga aldaw na i-off o i-unplug ang appliances bago magharali para makaiwas sa kasulo. Kung may plano po kamo mag-overnight o babayaan po ang sa inyong mga harong-harong, ang sa kong pagkiulay, i-unplug po ang gabos na mga
equipment dito sa Laugang Harong. Halat man kang opisina ni Punong Barangay Efren Pomuceno ang mga residente sa mapaaram kung mahahaloy na maghali ngunya na undas para tawan subutin dobling pagpapatrolya kung sainaan mga ini naka-star. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa ikalimang pagkakataon liwat na nakaresibi ang lokal na gobyerno kang Naga nin Seal of Child-Friendly Governance hali sa DILG na iyo ang nag-iibalwar sa mga programa kan lokal na gobyerno dapit sa kaakian. Susog ki City Administrator Elmel Bardimoro, nakalatag na sa buot ang programa para sa mga kaakian sa syudad, urog na sa edukasyon, health and nutrition asin na organisar naman sa buot ang gabos na barangay kang Naga ang Barangay Children Organization. Every year po ang DILG and Council for the Welfare of Children nagkakaigwa ng audit sa mga LGU pertaining naman sa mga programs on children. And ang Naga City po for 5th consecutive year from 2016 until 2021 kita po perming nakaka-receive ng Seal of Child-Friendly Local Governance. Pera lang po pang 2020 dahil pandemic year, mayo pong ginibong audit. Sa ngunyan po, for 2021, nakabali na naman kita. Mientras tanto, huli ta holiday sa Lunes, sa aldaw na Biyernes na sana inigigibuhon ang trick or treat sa City Hall. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, ang mga luma pero mapapakinabangan pang mga kawatan ang ipaparibay kan mga kaakean sa saindang empleyado para makabali sa trick or treat na malibot man sa mga opisina kan City Hall. Ang lambang opisina man sa City Hall ang may pagkarayunan nin dekorasyon para sa Halloween as in costume para sa mga empleyado. Kabali sa amay na nakapagdekorar na kan sa indang opisina iyo ang City Social Welfare and Development Office. Ang matitipon na kawatan ang ipapanauman sa mga kaakean hali sa barangay sa gigibuhon na Christmas party. Ito pong trick or treat sa mga aki, digdi sa mga aki, makuapo, kang mga empleyado kang City Hall. Gigibuhon po yan this Friday, alas 8 ng aga, dyan sa People's Hall. Iyang mga aki, kayang ka mga empleyado, maribay sindaning itong medyo dati ng kawatan, di man itong lumaon, itong mapapakinabangan po man na kawatan, i-rebay nindang ticket para makabali sinda dyan. And ito pong mga aki, maikot digdi sa mga opisina sa City Hall, sa pagatong trick or treat. And ang lambang opisina po, matao man yung candy or ano man na pwedeng maitao sa aki. Sa pagbabalik kang news break, mag-live-in partner arestado sa anti-drug buy-bust operation sa Camaligan, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask.
Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, 748,000 pesos na kantidad ng illegal na droga ang na-recover sa mga live-in partner na taga-barangay Sugod, Tinambak, Camarines Sur matapos ang ginibong anti-drug bypass operation kan sumagong amay na pagkaaga. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa kulungan ang bagsakan duwang mag-live-in partner matapos ang nangyaring drug bypass operation sa barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur, alauna nina magumagahon ka Subago. Sa panginot kan Regional Police Drug Enforcement Unit, sakay kan Toyota Innova ang mga suspect na sinda Efren Reyes, 38 anyos, asin Bessie Cabrera, 37 anyos. Nabakalan ang mga inining kantidad 15,000 pesos na illegal na droga, asin na-recover padigdian na sarong not tied transparent plastic sachet na may ilog din pinagtutubudan subo na may kantidad 700,000 pesos. Iyo po nga niyan, kaso bagong maagahon, daw na 50 rin amin na pagkaaga. Nagkauban ng bypass, yung nga dinadakot ta ini. And nakakuha ng more or less 100 grams ng suspected shabu. Ining sa tuyang mga operatiba, digdi sa suspect. And nagkakandidat po ini ng almost 727,000. Ang suspect na si Efren Reyes, dati ning nadakop sa ibang banwaan sa Camarines Sur, ninuliman sa kaparehong kaso. So ini pong suspect, ining si Efren Reyes, ining dakop-dakop kasubako sa bypass operation. Ini po taga Tinambak po ini. Dati na po ining arrested sa parehong kaso sa Kanakman and Tinambak. So bali pantulong beses na siya igdi na nadakop itong kasubako po nga operation. So may kaibanan po siya, live-in partner niya si Bessie Cabrera Herrera, 37 years old. Taga-duman man po ini sa barangay Sugod, Tinambak, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, bako man ini ang primerong pagkakataon na may na-recover ang mga otoridad ning dakulang volume ng illegal na droga sa banawaan ng Kamaligan, Camarines Sur. Susog kay Police Major Louie Ordones, posibleng naguhuna ang mga suspek na dain na sinda madadakop sa banawaan ng Kamaligan, Camarines Sur. Huli tasaro ining sadit na banawaan. Alagad napapasala subuot sa paghuna ang mga suspek. Siguro kaya siyempre sa Arog Sanaga, sa mga darakulang banwaan siguro, mainit ng transaksyon ninda, talabo-labo man siguro ang operation ninda. And siguro baka sakali sinda na digdi sa Kamaligan, medyo maluwag, medyo sa pagtubon ninda, garo safe sinda igdi. Kaya nagkakaugwas sinda igdi ning transaksyon sa Kamaligan na dainin daram na namomonitor ang sindang hero kan sa tuya man ang mga operatiba. Sa iba pang bareta, Barangay Council kan Barangay San Francisco nagkondusir nin drug testing sa indang mga personahe kan Sudma. Detalye sa report ni Melvin Machado. Pinanginutan ni punong barangay Efren Nepomuceno kang barangay San Francisco sudad kang nagang ginibong pagpapadrag tas kaibahan ng mga barangay tanod. Lupon taga pamayapa, barangay health workers asin iba pang empleyado kang lokal na konseho kan barangay San Francisco. Pagsunod subot ini sa mandato kang Civil Service Commission na dapat ang mga ilihidong opisyal kang barangay ang makapagsumitir ni negatibong resulta kang drug test. Pigmamandate po ang mga elected official, ang mga
personnel. Ito pong mga nasa gobyerno na kayo po agi po sa sharing kaining programa. So kaya kasugma po random drug test po kita as in hirak ng Diyos sa paduwata pong pa-drug test sa mga personnel. Halos negatibo man po kami kabos. Alagad may mga personal kan Barangay San Francisco ang day nakasabay kasudma sa pinagkondusir na drug testing. Sinda kaipuan magpasiringo niyan sa Naga City Dangerous Drugs Board para duman na lang magpa-drug test. Ang sisayman na masuway kanasabing kasuguan ang may katampad man subot na kastigo. Duman po kayo sa Memorandum Circular 13-2017 napigala po naman na ang pwedeng sanction na ito sa inda, pwede po sindang i-suspend din ng 6 months o i-terminate po sinda bilang mga appointed personnel kan barangay. Ang Barangay San Francisco ang 2 taon ng drug-cleared barangay sa siyudad ni Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Padago sa mga bareta, huli kan pag-uuran na pwedeng darahon kan low pressure area na pwedeng maging bagyo sa masunod na mga aldaw. Amay nagpaluwas sin abiso ang Department of Agriculture Bicol sa mga may atamanin hayop na maghanap tulos ning mas salbadong lugar para sa saindang ataman. Magpasiguro nin pambahog asin hanapon ang mga evacuation center para sa mga hayop. Sa mga may tanuman na paroy na madali ng anihon, igwaman subot combine harvester ang Department of Agriculture na pwedeng magamit. Ang nasabing abiso pinaluwas mismo kan opisina ni Department of Agriculture Regional Director Rodel Tornilla. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.